Helo, fy enw i yw Sarah, a dwi'n Swyddog Gwiwerod Coch a Canolbarth gyda ymdiriaetholaeth na tua De a Gorllewin Cymru. Dwi'n yma i ddweud wrthoch chi sut y gallwch chi'n adnabod y gwahaniaeth rhwng Gwiwerod, Coch a llwyd. Byddwch chi'n meddwl ei bod hi'n hawdd yn basech? Mae Gwiwerod Coch yn goch a Gwiwerod llwyd yn llwyd. Yn anffodus, dyw hi ddim wastad mor syml â hynny. Dyma rhai enghreifftiau o Wiwerod sydd ddim yn ffitio'r reol hon. Un o'r prif nodweddion mae llawer o bobl yn edrych allan amdano, ar ôl lliw cot, yw twffiau clust. Dyma rai o enghreifftiau o clustiau Wiwerod, Coch a llwyd. Fel y gallwch chi'n gweld, yn aml mae twffiau clust gan Wiwerod Coch. Yn anffodus, dydyn nhw ddim â thwffiau clustiau pob tro, ac yn aml mae'n anodd i gweld nhw, yn enwedig os nad ydyn nhw aros am ddigon o amser i chi gael edrych yn iawn. Nodwedd well i edrych allan amdano yw'r cynffon. Mae gan Wiwerod llwyd effaith heilw ar eu cynffonau nhw. Mae hwn yn weladwy hyd yn oed ar Wiwerod llwyd gyda chot goch iawn. Gyrfybynnu hwn a chanffon Wiwerod Coch sydd aml ag un lliw ar hyd ei fflwr. Gall eu cynffonau nhw fod yn glytiog, melyn, ddi, llwyd, weithiau gyda blaen golau, ac weithiau gyda chanol tywych, ond does dim heilw ganddi nhw. Cliw arall yw'r maint. Os cewch chi synwyr o raddfa, mae Wiwerod llwyd yn fwy ac yn ddew, a Gwiwerod Coch yn edrych yn fwy tenau. Dwi'n gobeithio y bydd y wybodaeth hon yn helpu chi adnabod pa fathau o Wiwerod chi'n weld pan dych chi'n mynd am dro yn y cefn gwlad. Cofiwch fod hi ddim mor hawdd â lliwiau cot, ac mae'r cynffon yw'r allwedd.